Uki do manu ka prngaun ta hini sayang, seuxal ta qmita quri saw nsgan ta Bsuring, skanki ini sayang. Niqan kingal ka qpuring tdayaw hini ha. Ni yasa wada mnangan quri musa posa patas ni, ni wada mthuq mangan saw djagan pila, knkla kndsan ta qpahan quri saw 文化部. Ni sayang do o gisu msupu kingal phiyug sapah Truku ha. Ida sapah saw djima smluan Truku suxan ga. Tai saw hbaraw bi seejiq ka miyah tuhuy alang dha qugan. Ni hbaraw bi ka bbiyax miyah saw ni alang pkla saw ni knkla kndsan Truku. 這個是長者在畫的。這個已經是88歲了。 Huda ksun dhuq smiyah kana ka alang seejiq hini ni aji do quri saw seejiq mniyah hini sayang uri hug, miyah tuhuy alang quri qugan hini sayang, ni miyah alang Truku hini sayang ga, ni niqan ka qpuring mtdayaw quri saw 花蓮縣秀林鄉 alang quri qpuring mtdayaw, paah kingal kbkuy ma Truhan ka wawa siida, ga musa posa patas quri saw qpahan ta knkla kndsan nii, niqan ka djagan na pila smalu alang hini sayang uri dha, ni isu ta smluun hini sayang o quri saw sapah Truku ka pusu balay kingal sapah ksun. Nii o balay bi knkla kndsan drudan kiya o niqan ka drudan uri nii su kana saw bbiyax, gisu msupu kana mriq saw patas, gisu pkla saw knkla kndsan ita Truku. 那我們就以我們自己德魯固一家的概念開始這個基礎，然後開始先去做一個組屋的呈現出來，就像大家現在所看到的。我們也請老人或是我們自己的青少年去想像他們自己以前的那個家裡的那個樣子，所以我們請老人家也畫了一堆畫。 Snalu sapah djima Truku hini sayang ga mniq alang qugan hini sayang uri ha. Ni tai ta msa tmay siida ida bi saw tru kbkuy ka saw thiyaqan hini sayang da nii ga tska hari alang hini ga. Ni duwa yahan tuhuy, ni duwa ta miyah smluhay, hug sun ka phiyug sapah Truku ksun. 也帶了不同的各個階層的人士來到部落來，順便體驗我們部落的一些跟文化有關聯的東西。 Sapah snalu djima Truku hini sayang o, ida saw mdka bi suxan kiya sapah nii, ni lala balay ka do ta daw smluhay, ka huya sa ka knkla kndsan drudan smalu sapah suxan uri ha. Ni ida niqan ka pturay balay muda mdudun pkla kari uri, ni tai ta hbaraw bi ka seejiq miyah tuhuy siida o kika klaun namu, ka huya sa ka knkla kndsan Truku suxan. Hmjil kari, Miming Karaw.